Ministru Interiór hateten, Servisu Migrasaun halo hela esforsu hodi kombate atividade krime fraude online ne'ebé kontinua buras iha rai-laran. Polísia Nasionál Timor-Leste no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál kontinua dezmantela atividade scamming call center iha fatin-fatin, maibé públiku kestiona Servisu Migrasaun nian tanba la halo kontrolu másimu ba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé tama iha rai-laran, tanba envolvimentu husi atividade ne'e maioria husi sidadaun xinés no Indonézia. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hatete, Servisu Migrasaun kontinua esforsu no halo hela sira-nia servisu hodi kombate krime scamming call center, nune'e nia husu ba sidadaun sira atu nafatin fiar ba instituisaun relevante sira no fó apoiu nafatin hodi ba instituisaun sira hodi kombate krime fraude online. Sé mak dehan la másimu? Se la másimu ita la kaer ema ida. Imigrasaun ne'e másimu, iha ne'ebá ne'e ita ko'alia, ita kuandu tama iha ASEAN, ita-nia fronteiras nakloke. Tanba ne'e mak ita reforsa imigrasaun, imigrasaun agora servisu hela hodi rezolve problema sira-ne'e. Imigrasaun maka kontaktu ho instituisaun sira hotu kona-ba ema sira ne'ebé mak ita kaer ona jogu online ne'e. Ne'ebé ha'u ne'e la'ós ida-ne'e. Agora daudaun ne'e ita la'ós ba kestiona fali instituisaun sira-ne'e ke másimu ka la másimu. Sira halo hela servisu. Tanba fenómenu ida agora ne'e fenómenu globál, ne'e la'ós iha Timor de'it. Iha nasaun sira hotu akontese hela buat ne'e. I ita servisu hela ba ida-ne'ebá. Ita tenke fó fiar ba ita-nia instituisaun sira-ne'e. Sira servisu maka'as hela. Sira mós fó hela laran para servisu atu bele kombate hela kazu ida-ne'e. Ba ha'u ne'e la'ós kestaun de servisu másimu, mas sira servisu hela, ita tenke louva sira-nia servisu ne'e. Iha fatin ne'ebé la hanesan, Diretór Ezekutivu FONGTIL husu ba Ministru Interiór labele foku de'it ba servisu migrasaun, maibé atu aumenta seguransa pesoál sira, hodi reforsa seguransa iha postu fronteira sira. Ministru ko'alia polítika de'it. Mezmu ke ha'u haree iha fronteira, fasilidade sira sei menus. Ministru ko'alia ne'e, mungkin ministru iha ne'e, mas ha'u vizita munisípiu hotu, aldeia fronteira sira tama. Iha frajilidade. Iha frajilidade ba ita-nia sistema. Mezmu ke iha imigrasaun forte, mas fronteira ne'ebé mak polísia, ministru labele ko'alia de'it ida ema tama mós entrada ne'e. Tama, ministru interiór ne'e ko'alia mós kestaun seguransa interna ne'e, iha fronteira, polísia UPF sira, polísia marítima sira. Fasilidades ba polísia sira ró ladún di'ak ne'e. Ekipamentu sira ba UPF, pesoa sira ba destakadu iha ne'ebá ne'e, iha ita-boot sira Salele ne'e, ita-boot sira hatene, dala ruma ema na'in ida de'it mak hela iha ne'ebá. Sira postu ida ema na'in haat. Na'in haat. Iha postu Balibo, iha Cova, ha'u bá. Fatin sira-ne'e. Iha marítima nian, ita-boot sira bá iha Suai Loro, sira hela tasi ibun ne'e. Hela iha kondisaun ida. Ne'ebé ministru labele ko'alia de'it imigrasaun ne'e. Tenke ko'alia, haree mós iha seguransa fronteira sira. Ne'e, tanba ema dala ruma ema la mai liuhusi imigrasaun. Ema liuhusi rai-maran. Tanba ema balu bele fasilita. Ne'ebé tenke haree ida-ne'e. Ne'ebé ha'u husu dala ida tan ministru karik nia foku de'it iha imigrasaun, mas la haree mós ninia responsabilidade seluk ba fronteira. Entaun ha'u fó hanoin ba ministru atu haree mós fó ekipamentus ba ita-nia polísia sira, ró, liba marítima sira, halo servisu sira kombate iha tasi nian, iha área marítima, tasi, navegasaun nian, depois mós reforsa servisu de intelijénsia. Daudaun ne'e Autoridade Seguransa Polísia asegura ona sidadaun estranjeiru ne'ebé alegadamente envolve iha krime fraude online besik 500. Juliana Maria, GMN.